Kan contoh barangnyo, untuak supayo sumangaik dunsanak awak bamain. Jadi kecek apak awak, ya, juragan awak. Ko hadiahnyo diagiah pulang gadang partamo dulu. Nah, kito main sabaris limo baliak angko, mandata ka suok ka kida. Jadi, sia nan masuak beko ganda, ya, dari awal kito main, hadiahnyo dek gadang-gadang. Nah, masuak ganda labiah surang urang, iyo kito undi. Nah, hadiah cuma kita buang satu. Jadi, untuak main partamo kito main, wapang warna putiah, sabaris limo angko, iko hadiahnyo. Ya, jadi hati-hati main, caliak mato basah talingo, jan sampai lewat. Kita goyang dulu bersama DJ kito, Hansan Wagan, ya, dari Kota Bukittinggi. Nah, oke, kita goyang sabaris limo angko. Kita angkat kapuak. Yeay! Yeay! Hati-hati bamainnya, caliak mato jan sampai lewat. Kita goyang barame-rame. Yeay! Hei, satu baris. Onde iyo Bukik Lamo, mari talah Bukik Lamo tu. Onde iyo Bukik Lamo, mari talah Bukik Lamo tu. Itam bakilek situ do balang, pasangan beli Bukik Lamo. Urang maliek lai sanang, gunuang ko pulo awak nan punyo. Urang maliek lai sanang, gunuang ko pulo awak nan punyo. Tapi ladang balilah sanduak, yo dibali urang mudo-mudo. Sudah digoyang angko dikaruak, mari diangkek batu nan partamo. Hati-hati. Alah baliak ajo mamukek, dapek lauak baok ka darek. Datang 74, ado 70 lah ampek. Hati-hati sanak maliek, jan sampai dunsanak sasek. Dari Medan ka Batang Toru, nasi bol ka jalan baliku. Yo bana pandai adiak marayu, lah pitande pitih di saku. Datang 81, corek 81. Dapek rapat di Danau Toba, di sana kita mamadu cinta. Ada 42, corek 42. Tarang bulan tarang hari, anak adi balari-lari. Ampek baleh tolong diisi, ampek baleh capek lingkari. Ado elang kapalo elang, sakarek kapalo nago. Alah dapek cincin pamenan, tibo di jari lah lapang pulo. Nomor 9 kini di tangan, sambilan dibari tando. Alah datang nan rampiang pinggan, ateh bawah angkonyo balubang. Asalapan kini nan datang, asalapan adun ado manang. Yo bandera di kapa parang, tampek basarang buruang tampuo. Onde adiak japuik dengan pulang, ka dinai rubah parangai lamo. Angko tujuah datang sapasang, 77 tabao. Kito sambuang nomornyo pulo, bara angko nan tibo. Lah badantuang ombak saelan, lah bagumpak karang ka tapi. Cari 89, angkonyo di sabalah tapi. Ado 89, asinangi lauak rang tiku. Rancak di atio jo tali pandan, mangamanangi uni di pintu. Kiro malapeh udah bajalan, Ado 61, 61 di tangan, kalanyo kito goyang dulu. Kita goyang dulu ya. Kita main satu baris lima angka. Hati-hati yang ceki. Satu baris. Hey. Hey, hey. Hati-hati sabaleh. Ondeh iyo Bugih Lamo, mainkanlah Bugih Lamo tu. Kito sambuang nomornyo pulo, elok-elok caliak di kartu. Ado si cewek kambang surian, cintailah perdamaian. Coret 49, ada 49. Kini lah baliak reok manambang, dari Blok M ka Tanah Abang. Oto lalu larinyo kancang, sampai masuak ka dalam jurang. Nan mambaok si Udin kantang, 70 angko di pasa. Alah batuka paruik jo cigak, awak main basaitua karo. Sarupo angkonyo mamak, ado 30 lah tigo, datang 30 lah tigo, alun juo ado bapunyo. Datang Mak Ilek maisok candu, baalah kabarnyo. Oke, jadi beko sia nan main tanpa terkecuali, kalau seandainyo masuak, tolong diangkek kopon, agiah baba, lansuang lari ka muko. Ambo lupo tu, lupo pulo manyampaikan tadi lah. Jadi kalau seandainyo masuak di namo, tolong diagiah baba, angkek kopon atau disuarakan, lansuang lari ka muko, ya nak ya? Oke. Jadi pemenangnya diakurkan berdasarkan angka yang masuk terakhir. Jadi angka terakhir kita yang masuk ada tertera di layar, 33. Anak monyet di kandang kuda, 33, ada 33, 8, 42, 42, 61, terakhir 81. Akur satu orang, ada yang lain? Jadi seandainyo hadiah lah taagiahkan, dunsanak masuak, bawa kopon ka muko, berarti koponnyo alah lewat. Ya, berarti langui, jadi hadiahnyo kito agiahkan. Banyak nak, ambiak labiahnyo. Ah, yang putiahnyo agiahkan ka ambo. Lah, ditukar jo dia. Lanjut. Jadi untuk selanjutnyo, kito masih main kopon yang warna putiah. Masih main sabaris limo angko. Hati-hati nan cokinyo. Kito goyang malam-malam, be. Aljes Power Band. Hey. Kita goyang lagi. Ah, itu hadiahnyo, ya. Masih satu baris masuk ganda, kita undi. Hey, hey. Ondeh iyo Bugih Lamo, mainkanlah Bugih Lamo tu. Disambuang nomornyo pulo, elok-elok caliak di kartu. Ado Surya anak kumpulan, nyo balaki jo urang Medan. Pulang-pulang jadi juragan, becak baganti jo sedan. Datang 49, coret 48. Masih main satu baris, hati-hati malingkari. Sambungan nomor kembali, basabar dunsanak mananti. Sajak si Golga manjadi kota, si Dibuan indak rami lai. Sajak jando banyak nan gata, anak gadih indak lako lai. 52 kalua, 52 diisi. Iyo kali kina kapa kalintin, atah katuang di tangah lautan. Maafkan den lahia jo batin, jikok ado bakasalahan. Angko salapan duo bapilin, Ado 88, coret 88, elok-elok manandokan. Ado bagawi anak gubalo, rajin mangaji, rajin puaso. Ciri-ciri urang sarugo, cari 53, 53, alun ado nan bapunyo. Yo Tiongkok nagari jauah, lah banyak urang mati tabunuah. Datang 37, coret 37, alun ado urang nan namuah. Sambung. Masuk. Lagi kamu, bro. Jadi angka terakhir kita, 37. Tiongkok dulunya rusuh. Ni bahagia bana uni, Pak, eh. Ya. Nah, cari dulu ni, ya. Jadi kita cocokkan dulu hadiah jadi pacik dulu. Beko salah karajo, ndak masuk, baru masuk, ndak buliah, Pak Wat. Terakhir angka kita, 37. 37, Pak Wat. Cari karate, Wak. 37, salapan. Salapan, 52. 52, 61. Santiang, terakhir, bendera di kapaparan, tujuah datang sapasang, iyo 77. Akur, Pak Wat? Akur. Hadiah langsung silakan oleh Pak Wat langsung, ya. Iya, ndak akur lagi, ndak? Jadi, ndak banyak awak sadonyo, nak. Lah, jadi bagaimana masih main sabaris kito apo duo baris? Sabaris apo duo baris? Lanjut, hati-hati yang coki masih main satu baris, masih tetap bapon warna putih. Kita goyang, masih, yo. Masih satu baris. Kita goyang lagi. Yeay. Mandaki jalan ka Payokumbuah, baranti tantang Kelok Sambilan. Onde baranti tantang Kelok Sambilan. Alah digoyang, kaleng dikuncang, baralah kini angko nan datang. Onde jan sampai salah mamak babilang. Kita angkat lagi. Awak lah uwau, tarompa kabau, lagu lalaga sungguah padati. Onde lagu lalaga sungguah padati. Iyo sabana kelok maninjau, alah tatumbuak di ambun pagi. Onde ampek puluah ampek nan dinanti. 44 disambuang capek, kini nan datang sapasang darah. Onde Amoy dan Baba 22. Onde, baalah ko kaba, baalah ko kaba, urang gaek jalan batungkek. Onde, baalah ko kaba, baalah ko kaba, sambilan baleh diliek. Sambilan baleh. Sambilan baleh, nomor taresek. Kini bacakak singo jo macan. Onde limo salapan angkonyo tuan. 58 capek ditandokan, tigo lah tali sanak tarimo. Onde 75 nan tabao. 75. Onde baalah ko kaba, baalah ko kaba, parimbo bapikek balam. sabari, Bu. Iyo, kito main sabari, cantik. Jadi, bagaranjo dek awak apak Wat. Terakhir yang kito nak masuak, ka Rimbo Bapikek Malam 36. Ibu duduak ibu di ma tadi, Bu? Duduak lai di muko, lai di muko speaker, Bu. Baik. Hah? Sambia maota ibu main ndak? Hah? Kalau main tu ndak buliah maota. Kalau main tu ndak buliah maota, Ibu, yo. Jadi beko, Bu, kok main nak, lah masuak angko tu, angko terakhir wak, ndak paralu coret, lari ka muko capek. Angko terakhir wak 36, yo, Bu, yo. Angko puluahan tigo ibu nan ado siko, 30, 37, 33, 34, 31, 32. 36 ndak ado. Berarti ibu ko nyo lah masak sabaris, tapi lah lewat, Bu. Yo. Ah, iko masuak ibu di angko bara tadi ko? 75 tadi mungkin, nak. Ah, itu jan maota, jo beko ngarumpi tu. Ah, kecil lah, Bu. Untuak main babaris, Ibu, yo. Ah, jan cabian, Bu. Lanjut. Sabari di belakang. Kita go. Yo. 36 terakhir. Masih. Yo. Ya. Hey. Kita goyang lagi, hati-hati yang sedikit, kita masih main satu baris. Artis Power Track. Ye, ye. Onde, baalah ko kaba, baalah ko kaba, kini lah nan mudo yo. Onde, baalah ko kaba, baalah ko kaba, kito sambuang pulo nomornyo. Ado Singkarak, danau di Solok, 18 angko tabao. Onde, 18 lah bapulang. Ah, iyo bitu ni. Langsuang lari ka muko ni. Wah, dia kadang-kadang sado ndak ado lagi ketek gitu. Nah, di Jawa bali sado ka ma? Terakhir, D18. D18 ada. D18, 37, 58, 74, mantap, terakhir berdentum ombak Sailan, D89. Akur? Ada yang lain? Ada yang lain? Ndak ada. Alhamdulillah, baco ni, yo. Ah, kok. Bahagia ni. Tarimo kasih banyak ni. Iyo, samo-samo ni. Lanjut masih main sabari, Liboto. Hati-hati nan coki yang sebelah. Kasih aja ke bawah. Taruh ke atas meja. Ayo. Masih satu baris, masuk ganda, kita undi. Ye, ye. Ye, goyang. Rumah. Usah dipandang awan barara, jatuah badarai si aia mato. Onde jatuah badarai si aia mato. Usah banggakan arato banyak, indak bazakat, apo gunonyo? Onde indak bazakat, apo gunonyo? Onde, baalah ko kaba, baalah ko kaba, barinama mancari ubek. Onde, baalah ko kaba, baalah ko kaba, coret 64. 64. Masuak, laki, ka muko. 64 terakhir. 64-nyo tu. Sia namo anak? Desi. Ya. Hah? Oh, Rizal, kecek apak tadi ko Desi namo. Ya. Terakhir 64, 64, 81, 44, santiang 36-nyo tu, terakhir urang gaek patah batungkek, 19 angko nan dapek. Akur Pak Wat. Cantik akan nyambut ni. Angkat. Ambiak lah pinyo lah. Lah putiah ni kapak. Dak usah main lagi, yo. Ado lah dapek. Tahu dia siapa beda urang ko. Lanjut masih satu balik. Yo, yo, yo. Kita goyang lagi, jadi masih satu baris. Alah tabako yo namonyo. Kito sambuang pulo mainnyo, bara kini nan tabao, iyolah sial, cilako diri. Tigo baleh angko dinanti. Tigo baleh capek diisi, hati-hati kalau lah coki, datang Halimah bahati rusuah. Adoli. Apo, Bang? Hah? Apo bana? Masuak, Pak? Iyo. Ah, caliak, Dik. Beko kalau masuak, angkek kopor yo. Iyo, bantuak manggaregak apak jo kamari. Apak lah takuik jo, Pak. Matu jo kadang-kadang, ndak? Ko tabundua, Pak. Tarakhir tigo baleh. Ah, santiang, Pak. Tigo baleh. Tigo baleh, 48. 64 nyo ado. 74 santiang tarakhir, Samsudin kawan Samsudan. Ya, surang barangin, surang sawan. 89. Akur. Nah, beko angkek kopor nyo nak, yo, kalau masuak, yo. Nah, langsuang mari. Paralu dongkak apak langsuang, yo, baranti, yo. Lah, bakabanyo masih sabaris sapadu baris. Yang di sampiang bakabanyo, satu baris sapadu baris. Sampiang kanan, saduo, duo. Jadi, lanjut kini kito main duo baris. Sapulang ko. Masuk. Kita goyang. Ada. Hei. Elok-elok yo. Tadi kito main sabaris, kini kito main duo baris. 10 angko. Batali buliah dihiri, batampuah buliah dijinjiang, buliah ndak sanang kiro-kiro. Pulang ka bako, iyo namonyo. Dua baris. Singgalang Gunuang Marapi, itu gunonyo nan paliang tinggi, 90 tolong diisi. 90 nan dinanti. Situjuah babanda dalam, bapaluah katiak masak, 76 angkonyo tuan. Corek 76. Jikok salikur, tuan kan tahu, 20 lah satu, lingkari dulu. Ado banepon nan di Jakarta, 60 lah tiga angka yang tiba. Tarantang bukik jo jalo, nan tabao anak gandiri, iyo dek ulah bamain mato. Alah manusuak ka jantuang ati. 32 diisi, 32 dicari, datang Mak Ilek maisok candu. Ado 30 lah satu. Yo kaduo, kito kaduo, ari ateh ka baleh tangah, 72 isi jang lengah. Datang 70 lah duo. Alah bapunyo main duo baris. Bani anu, Nek. Kito main duo baris sajo, bukan satu baris. Ya. Hati-hati kita goyang dulu. Hei, hei. Kita goyang sana. 39, kaleng digoyang. 39 kita goyang lagi. Duo kali setengah. Yeay. Lah digoyang kaleng dikuncang, cubo dangakan batarang-tarang, bara kini angko nan datang. Ado Halimah mandadak pingsan. Cari 59, ado 59, datang balawan. Hop, ah, santiang nampak. Tarmasuak Angke Gapon. Nah, ko contoh barang. Lai duo baris, nak? Iya, iya, iya. Kito main duo baris. Nah, elok-elok kita goyang lagi. Yo, ha, ha, yo. Baris Solo, tanah di Dandang, di Pagato, dek ulama Pario, babunyi kurebe, cando badendang, dek ditingkah, onde mah jo sambalado. Kini lah rusuah, yo di dalam hati. Bamain organ, hanyo mintak kopi. Tukang dendang, hanyo mintak roti. Tukang lampu, onde mah, nyo mintak bini. Yeay. Anam paneh, tolong diisi. 16, alun ado nan coki. Kini lah sayuik bilangan bulan. Dek ulah cinto, onde mah, lah tabuang badan. 29, angko di tangan. 29, capek ditandokan. Nyo gadih, gadih nan jambang. Jikok nyo galak, onde mah, pipinyo balubang. 30, angko di pasa. 30, capek dicentang. Kini ditampi, bareh ditampi. Nomor 10 lah angkonyo, capek diisi. Bareh sono, bareh tanamo, bareh sono, lamak rasonyo. Jikok nan kanai, si kuniang lansek. Sayang saketek, mangko banyak jirawek. 54, angko nan dapek. 54, hati-hati sanak maliek. Iyo pahlawan, tongkang palabuah. Pagi-pagi, yo mambongka sauah. Urang gilo, usah digaduah. 87, angkonyo kini tatuduah. Ado lapan, Jadi main jan mangango. Caliak mato pasang talingo, isi angko satapek-tapeknyo. Terakhir ampat tiga, ado barapo tiga lah? Alah. Ado 43, kito main duo baris yo, Yan, yo. 43-nyo ado santiang. 43, 74, 53. 53, 22, salapan. Satu barisnyo ado untuk yang dua baris. 18, 29, 37, 67, terakhir 76. Catatan dua. Ka maambiak hadiah apo tinggaan? Hah? Ah, ambiak lah. Beko kalau talat tangan paling dia. Ya. Ah, dua. Nah, lanjut. Ah, jadi, iko ado segenap informasi dari tuan rumah, ya. Ah, jadi jan capek pulang dulu. Untuak kupon yang terakhir beko, ya. Kupon kuniang, ya, terakhir kuniang dah. Kalau di muko kupon pertamo. Untuk kupon terakhir, ado hadiah dari Uda awak, ya, dari Sapangka, amplop nominalnya Rp500.000. Nah, jadi, sia nan ado punyo kupon kuniang, tolong pacik bana, buat diminta di dunsanak awak, yo, kawan awak, jan diagiahan, muatu ibu bayangannyo iko. Lah, pacik bana, caliak lai ado kupon kuniang balakang nak. Ah, kalau ado minta ka kawan. Ndak ado kupon kuniang balakang nak, lai dah. Oh, iyolah. Hah? Ah, jadi kupon kuniangnyo diminta di tuan rumah dulu, ya. Ah, jadi hasilkan kupon kuniang dulu. Ah, kupon kuniang. Jadi kupon kuniang ko beko yang ka mandapek amplop, ado tando tangan di balakangnyo. Ah, ya. Ah, jadi kupon kuniang beko ado batando balakangnyo, ado tando tangan atau stempel dari tuan rumah. Ah, beko salin ndak ado stempel jo tando tangan beko, yo hadiah ndak jadi kan. Kalau ndak ado stempel, pasti kupon disuruakan. Ya, ambil dulu tuan rumah. Hansan Wagan, ya, dari Kota Bukittinggi. Nah, oke, kita goyang. Sabari limo angko. Kita angkat kupon. Yeay. Yeay. Hati-hati pamainnya, caliak mato jan sampai lewat. Kita goyang barang-barang, eh. Hei. Hei, satu baris. Ondeh iyo Bukik Lamo, mantaplah Bukik Lamo tu. Ondeh iyo Bukik Lamo, mantaplah Bukik Lamo tu. Itam batilek situ dobalang, pasangan beli Bukik Lamo. Urang maliek lai sanang, gunuang ko pulo awak nan punyo. Urang maliek lai sanang, gunuang ko pulo awak nan punyo. Tapi ladang balilah sanduak, yo dibali urang mudo-mudo. Sudah digoyang angko dikaruak, mari diangkek batu nan partamo. Hati-hati. Alah baliak ajo mamukek, dapek lauak baok ka darek. Datang 74, ado 70 lah ampek. Hati-hati sanak maliek, jan sampai dunsanak sasek. Dari Medan ka Batang Toru, nasi bol ka jalan baliku. Yo bana pandai adiak marayu, lah pitan dek pitih di saku. Datang 80 lah satu, corek 80 lah satu. Ka barapat di Danau Toba, di sana kita mamadu cinta. Ada 40 lah dua, corek 40 lah dua. Tarang bulan tarang hari, anak adi balari-lari. Ampek baleh tolong diisi, ampek baleh capek lingkari. batimbang, ateh bawah angkonyo balubang. Salapan kini nan datang, salapan adun ado manang. Yo bande adi ka paparang, tampek basarang buruang tampuo. Onde ambiak japuik den nan pulang, ka dinai rubah parangai lamo. Angko tujuah datang sapasang, 77 tabao. Kito sambuang nomornyo pulo, bara angko nan tibo. Lah badangkong ombak saelan, lah bagumpak karang ka tapi. Carilah 89, angkonyo di sabalah tapi. Ado 89, asinangi lauak rang tiku. Rancak diatio jo tali pandan, mangamanangi uni di pintu. Kiro malapeh udah bajalan, ado 61, 61 di tangan, akalannyo kito goyang dulu. Kita goyang dulu ya. Kita main satu baris lima angka. Hati-hati yang cekik. Satu baris. Hey. Hey, hey. Hati-hati sabaleh. Onde iyo Bukik Lamo, mainkanlah Bukik Lamo tu. Kito sambuang nomornyo pulo, elok-elok caliak di kartu. Ado si Cerek Kambang Surian, cintailah perdamaian. Coret 49, ada 49. Kini lah baliak reok manambang, dari Blok M ka Tanah Abang. Oto laru larinyo kancang, sampai masuak ka dalam jurang. Nan mambaok si Udin Kantang, 70 angko di pasa. Alah batuka paruik jo cigak, awak maimbau saitua karo. Sarupo angkonyo mamak, ado 30 lah tigo, datang 30 lah tigo, alun juo ado bapunyo. Datang Mak Ilek maisok candu, baalah kabanyo. Oke, jadi beko sia nan main tanpa terkecuali, kalau seandainyo masuak, tolong diangkek kopon, agiah baba, lansuang lari ka muko. Ambo lupo tu, lupo pulo manyampaikan tadi. Lah, jadi kalau seandainyo masuak di namo, tolong diagiah baba, angkek kopon atau disuarakan, lansuang lari ka muko. Ya, nak, ya? Oke. Jadi pemenangnya diakurkan berdasarkan angka yang masuk terakhir. Jadi angka terakhir kita yang masuk adalah tertera di layar, 33. Anak monyet di kandang kuda, 33, ada 33, 8, 42, 42, 61, terakhir 81. Akur satu orang, ada yang lain? Jadi seandainyo hadiah lah taagiahkan, dunsanak masuak, bawa kopon ka muko, berarti koponnyo alah lewat. Ya, berarti langui, jadi hadiahnyo kito agiahkan. Banyak nak, ambiak labiahnyo. Ah, yang putiahnyo agiahkan ka ambo. Lah, ditukar jo dia. Lanjut. Jadi untuk selanjutnyo, kito masih main koponnyo warna putiah. Masih main sabaris limo angko. Hati-hati nan jatuh yo. Kito goyang malam-malam, be. Arjes Power Band. Hey. Kita goyang lagi. Ah, itu hadiahnya ya. Masih satu baris masuk ganda kita undi. Hey, hey. Onde iyo Bukik Lamo, mainkanlah Bukik Lamo tu. Disambuang nomornyo pulo, elok-elok caliak di kartu. Ado Surya anak kumpulan, nyo balaki jo urang Medan, pulang-pulang jadi juragan, becak baganti jo sedan, batang 49, coret 48. Masih main satu baris, hati-hati malingkari, sambung nomor kembali, basabar dunsanak mananti. Sajak Sibolga manjadi kota, Sidimpuan indak rami lai. Sajak jando banyak nan gata, anak gadih indak lako lai. 52 kalua, 52 diisi. Iyo kalintin kapa kalintin, takatuang di tangah lautan. Maafkan den lahia jo batin, jikok ado bakasalahan. Angko salapan duo bapilin, ado 88, coret 88, elok-elok manandokan, ado bagawi anak gubalo, rajin mangaji, rajin puaso. Ciri-ciri urang sarugo, cari 53, 53, alun ado nan bapunyo. Yo Tiongkok nagari jauah, lah banyak urang mati tabunuah. Datang 37, coret 37, alun ado urang nan namuah. Sambung. Hop, masuk. Lagi kamu, bro. Jadi angka terakhir kita, 37, Tiongkok dulunya rusuh. Ni bahagia bana uni, Pak, eh. Ya. Nah, lah, cari dulu ni, ya. Jadi kita cocokkan dulu, hadiah jadi pacik dulu. Ah, beko salah karajo, ndak masuk, baru masuk, ndak buliah, Pak Wat. Terakhir yang begitu, 37. 37, Pak Wat. Cari karajo, Pak. 37, salapan. Salapan, 52. 52, 61. Santiang, terakhir, bendera di kapaparan, tujuah datang sapasang, iyo 77. Akur, Pak Wat? Akur. Hadiah langsung silakan oleh Pak Wat langsung, ya. Iya, ndak akur lagi, ndak? Jadi, ndak banyak awak sadonyo, nak. Lah, jadi bagaimana masih main sabaris kito apo duo baris? Sabaris apo duo baris? Lanjut, hati-hati yang coki masih main satu baris, masih tetap popon warna putih. Kita goyang, masih, yo. Masih satu baris. Kita goyang lagi. Hey. Mandaki jalan ka Payokumbuah, baranti tantang Kelok Sambilan. Onde baranti tantang Kelok Sambilan. Alah digoyang, kaleng diguncang, baralah kini angko nan datang. Onde jan sampai salah mamak babilang. Kita angkat lagi. Awak lah uwau, tarompa kabau, lagu lalaga sungguah padati. Onde lagu lalaga sungguah padati. Iyo sabana kelok maninjau, alah tatumbuak di ambun pagi. Onde 44 nan dinanti. 44 disambung capek, kini nan datang sapasang darah. Onde amuah dan baba, duo jo macan. Onde limo salapan, angkonyo tuan. 58, capek ditandokan, tigo lah tali sanak tarimo. Onde 75, nan tabao. 75. Onde baalah ko kaba, baalah ko kaba, parimbo bapikek balam. Onde baalah ko kaba, baalah ko kaba, ado 36. 36, nomornyo kawan, datang Singkarak dan urang, oh, laki. Lai duo barih, Bu? Iyo, kito main sabarih, cantik. Jadi, bagaranyo ni, apo, Pak? Terakhir yang kito nak masuak, ka rimbo bapikek balam 36. Ibu duduak, ibu di ma tadi, Bu? Duduak lai di muko, lai di muko speaker, Bu. Lai. Hah? Sambia maota ibu main ndak? Hah? Kalau main tu ndak buliah maota. Kalau main tu ndak buliah maota, Ibu, yo. Jadi beko, Bu, kok main nak, lah masuak angko tu, angko terakhir wak, ndak paralu coret, lari ka muko capek. Angko terakhir wak 36, yo, Bu, yo. Angko puluahan tigo ibu nan ado siko, 30, 37, 33, 34, 31, 32. 36 ndak ado. Berarti ibu ko nyo lah masak sabarih, tapi lah lewat, Bu. Yo. Iko masuak ibu di angko bara tadi ko? 75 tadi mungkin, nak. Itu jan maota, jo beko ngerumpi tu. Kecil dah, Bu. Untuak main duo barih, Bu, yo. Jan cabian, Bu. Lanjut. Sabarih di belakang. Kita go. Yo. 36 terakhir. Masih. Yo. Ya. Hey. Kita ada lagi, hati-hati yang sedikit, kita masih main satu barih. Artis Power Band. Ye, ye. Onde baalah ko kaba, baalah ko kaba, kini bana mudonyo. Onde baalah ko kaba, baalah ko kaba, kito sambuang pulo nomornyo. Ado Singkarak, danau di Solo, 18 angko tabao. Onde 18 lah bapunyo. Iyo bitu ni. Langsuang lari ka muko ni. Wah, dia kadang-kadang sado ndak ado lagi ketek gitu. Nah, di Jawa ni sado ka ma? Terakhir, 18. 18 ada. 18, 37, 58, 74. Mantap, terakhir berdentum ombak Sailan, 89. Akur? Ada yang lain? Ada yang lain? Ndak ada. Alhamdulillah, baco ni, yo. Kok. Hadiahnyo. Tarimo kasih banyak ni. Iyo, samo-samo ni. Lanjut masih main sabarih, di Boto. Hati-hati nan coki yang sampai lewat. Kasih aja ke bawah. Taruh di atas meja. Ayo. Masih satu baris, masuk ganda, kita undi. Ye, ye. Ye, boy. Come on. Usah dipandang awan barara, jatuah badarai si aia mato. Onde jatuah badarai si aia mato. Usah banggakan arato banyak, indak bazakat, apo gunonyo? Onde indak bazakat, apo gunonyo? Onde Masuak. Laki, ka muko. 64 terakhir. 64-nyo tu. Sia namo anak? Desi, ya. Hah? Oh, Rizal, kecek apak tadi ko Desi namo. Ya, terakhir 64, 64, 81, 44, santiang 36-nyo tu, terakhir urang gaek patah batungkek, 19 angko nan dapek. Aku lupa, Wat. Jadi akan nyambutnya. Angkat. Ambiak lah pinyo lah. Lah putiah ni, Pak. Dak bisa main dia. Ada lah dapek. Tahu dia satu beda urang ko. Lanjut masih satu balik. Yo, yo, yo. Kita goyang lagi, akan masih satu baris. Masuk ganda kita undi. Anak mamak nan rancak, kamanakan nan manih, ikek lah ikek kaduonyo. Pulang ka bako, yo namonyo. Kito sambuang pulo mainnyo, bara kini nan tabao, iyolah sial, cilako diri. Ati ko baleh, ako dinanti. Tigo baleh capek diisi, hati-hati kalau lah coki, datang Halimah bahati rusuah. Ajoli. Apo, Bang? Hah? Apo, Bang, nak? Masuak, Pak? Iyo. Caliak, Dik. Beko kalau masuak, angkek kopor yo. Iyo, bantuak manggaregak apak je kamari. Apak lah takuik je, Pak. Matu jangan gadang-gadang, nak. Ko tabudua, Pak. Terakhir tigo baleh. Santiang, Pak. Tigo baleh. Tigo baleh, 49. 64-nyo ado. 74 santiang terakhir, Samsudin kawan Samsudan. Ya, surang barangin, surang sawan. 89. Akur. Ha. Beko angkek kopornyo nak, yo, kalau masuak, yo. Ha, langsuang mari. Paralu dongkak apak langsuang, yo, baranti, yo. Lah, bakabanyo masih sabaris sapadu baris. Yang di sampiang bakabanyo, satu baris sapadu baris. Sampiang kanan, sia duo. Duo. Jadi. Lanjut kini kita main dua baris. Sapulang ko. Masuk. Kita goyang. Ada. Hei. Elok-elok ya. Tadi kita main sabaris, kini kita main dua baris. 10 angko. Batali buliah dihiri, batampuak buliah dijinjiang, buliah ndak sanang kiro-kiro. Pulang ka bako, iyo namonyo. Dua baris. Singgah Gunuang Marapi, itu gunungnyo nan paliang tinggi, 90, tolong diisi. 90 nan dinanti. Situjuah babanda dalam, abak paluah tatiak masak, tujuah anam angkonyo tuan. Coret